Jurusan Biologi Universitas Cendrawasih berdiri sejak 28 Oktober 2002. Saat ini, Dr. Ignatius Djoko Suyono menjabat sebagai Ketua Jurusan Biologi periode 2017-2021. Jurusan Biologi memiliki dua program studi, yaitu Program Studi S1 Biologi dan Program Studi S2 Biologi, dan 6 laboratorium yang melaksanakan pengembangan keilmuan berbagai bentuk pengajaran, seminar ilmiah, dan penelitian. Yang pertama, Laboratorium Biologi Dasar. Laboratorium Biologi Dasar yang berfokus pada pelayanan umum terkait bidang biologi. Yang kedua, Laboratorium Ekologi dan Biosistematik. Laboratorium Ekologi dan Biosistematik yang berfokus pada ekosistem dan keanekaragaman hayati Papua dan menjadi pusat informasi keanekaragaman hayati Papua. Yang ketiga, Laboratorium Kultur Jaringan. Laboratorium Kultur Jaringan yang berfokus pada kultur jaringan berbagai jenis anggrek alam Papua, sehingga di masa depan Papua itu akan kaya dengan varietas hibrida anggrek asli Papua. Yang keempat, Laboratorium Mikrobiologi. Laboratorium Mikrobiologi yang berfokus pada mikrobiologi pangan, mikrobiologi kesehatan, mikrobiologi pertanian, dan mikrobiologi industri di Papua. 5. Laboratorium Mikologi. Laboratorium Mikologi yang berfokus pada budidaya jamur dan eksplorasi jenis-jenis jamur Papua. 6. Laboratorium Entomologi. Laboratorium Entomologi yang berfokus pada penelitian keanekaragaman serangga Papua dan memiliki fasilitas penyimpanan koleksi serangga dengan jumlah koleksi 72.000 spesimen yang merupakan koleksi serangga Papua yang terlengkap di level Asia Tenggara. Fasilitas pendukung kegiatan akademik yang dimiliki meliputi ruang sidang, ruang aula, ruang kuliah, ruang komputer, perpustakaan, dan kantin yang dilengkapi dengan penyujuk udara. Selain itu, terdapat orchidarium, kubung jamur, dan greenhouse yang digunakan untuk pengembangan bidang akademik, penelitian, dan pengabdian kepada masyarakat. Pengembangan di bidang tridharma perguruan tinggi dilakukan juga lewat jalinan kerjasama biologi dengan berbagai institusi pada level nasional maupun internasional.